ama pechino rugui abichorani thaisre mutai nokhlawo songjakna thangui tongo ananda mela 25 tarik June ni simi chengui salni chirami angnai o ananda mela melao bania khlaina musungai ro jani jani stall nahari manbainai o mela rod jatra te ni simi rugui kharchi mutai jora tongnai sarik di 3 ta ni simi chengui horni 10 ta jora tongnai salni chini bagui o melao kwbangma no kajaknai Russian roller Radha Krishna Jula toy train break dance Mickey Mouse jam rok bahaina tongnai haini bagino thaisren mutai nokhlaw songjak ananda melao hasini joto lukurok no phai ananda melao tongthok phainani bagui kobokha mela committee ni adong rok ananda mela hangkai khana 25 tarik simi chengjangnai khana sarik ni 3 tan simi horni 10 ta jora oma haikina sung sabrung brum sung kuridin oma haiki sung chenglai kanan simi jakjom khaina jengi chengjang kai tai joto borok non sung koinai sino oro o ananda mela o dukan non ni jara phaina ni khasong tonai takuk tai bukuk jongno borok tinin simi borok dukan rok akorok tangai man phabiyo dukan jaga tongo kai abun bagin borok no kaham kai borok bo ব্যবসা বাণিজ্য khaiman nani thun tai kwbangma borok anando khai ba tongthok khai tongnani bagui phainani bagui sung jotono no kobogo oro to huma korok khaijano babo tamo tongo nongne anando melao boba haika sinoro yang pugulawo tong tabu abo Russian Jula abo Radha Krishna Jula nobno kai abun pore khai yang train tongo train pore khai yang break dance tongo kai tai chutu churai rokni kajangnai bo theba baya ko thebai tongo baksa oma haiki kwbangman tongo kai oro Mickey Mouse rok tongnai oma hairok kaino kwbangma tongo gatai dukan rok bo tongbai nai tei ko haiki oro mela solinai tabu kono dukan rinam sungai rok rikman ko aba hai tabu kono dukan rinam sungai khanan chimino borok phaimano khana soni om to din kwbangma tobo dakti phai judi borok dukan rok nar phebe kyang khaba belekhin chanai phaini nungthun obne sini kobungmu oboni tikna kesa omo hungkai sinoro obisoroni village ni andaran omo thaisre mondir o thaisre mondir ni matono o ananda mela chengjago omo asar mas ni kaisa tamhnai o amapesi ni jeta oboni upolokin sung 22 tarik simi chengna tongmani 22 tarik simi amapesi nangkha obo 7 din tongo oboni pore bahino sini orbo tabu tamhnai rod jatra rok tongo oba hakin borong nanglai thanai omo sungko kharji mela porjonto omo thangi nangai nei obo ki sari ko simna mela ngai boba hai phungo to tongnai phungo to borok dukandar to thangengya tongengya tongnai tai sorbo sinoro ma bo sob somoni borok phayo ohom dodom takti phungni simno borok to phai tongnai ke sung sudu omo khai kutung somoyo to saka sabla kanai ba obo khai saring 3 tan simi o je machine rok khai chalukjaknai phungo hungkai to borok phaiya koi dukan pat khulukjaknai no dukan tongnai berainai kanani hingkai ba sarikni 3 tan simi ngai oprokai oro kaiya koi train phone kai mankha break dance so kai mankha sarai roni karma jaga bo kari mankha yang Russian Jula bo kari mankha oba haita thangnai bosor ko wati anando mela khaibonugo taklai rok bo kha khai borok bangane boba hai ngani koti ko bongnai lukorok no sung to proti bosor no sung oro ananda mela khayo semano hingka sung oro sarkas tubkha taklai ke sung oro train rok tamhemno nakardula tubkha obo sung semane haino tebo beshi borok phainin sung khawan sugo tamni himba sung hasal jaga thange omti ro hainai ni sini borok sombobung ya omkai area ni kesarok layu joto digini kai aboni bagui tabo samung hung bo komkho jehetu maiti bornani somoi phaisugya ko tabse sarar khiklai tongma jora ke borok kisa ereng tongma jora ba sarigo hungkai phungo samung khaya koi sarigo ko borok phainai abo sung kam ko seimano neko mela den committee ni tamo tong ango mela committee ni sinom to mela kotor ni committee ni no sung or to angna secretary kai agi botong tag botong ani pori hote to bui judi ang kering man pori to oino borok tongnai tapsak bortoman ang tong